Bismillahirrahmanirrahim, jumpa lagi di channel Agus Reparasi Speaker. Kali ini kedatangan Pak Baryun dan Agus gimbal. Kita coba untuk atasan dengan asli, untuk subnya power kecil di AAD. Untuk speaker kita buat box sendiri, untuk subnya kombinasi damput dan X-Men. Ini menggunakan 6 inci, menggunakan Wisdom coil 5,5. Baik, kita uji suaranya. Apa itu jatuh? Nonjok kali. Bol. Cari plastik. Cari plastik taruh di suara dahsyat. Jauh makin nendang. Mantap lur, nonjok. Demikianlah video kali ini, semoga bermanfaat.